Guys, sabi aji morning moi etu tokta toh katishe. Kapra la stand banabo koina kapra rakhibole. Etu khan ase aro etu circular saw para katishe. Moi ekla thaka para kina kurina town ke bi kata la dikhabole para nai. Sai sabi. Sabi guys, etia ekta toh hoi jaise. Aro bishi maribole ase, aro kun kun para sai ase, like, share, subscribe kuri dibi morom para. Hello guys, etia toh randa mara la dikhai dibo, sai thakibi. Etia toh katina khatam hoishe, randa bi marishe. Etia toh aro sandpaper mara la dikhai dibo. Sabi, etia toh banabole shuru hoi jaise. Banai na bi dikhai dibo. Sai thakibi. Etia toh hoi ase. Sabi. Olop piche te aro complete howa piche te dikhai dibo aro. Guys, sabi, etia toh complete hoi jaise. Color toh lagai dia nai, hoile bi complete hoi nai, etia toh ena kiba kuri di ase, room te bi ena ase, kapra khan etu para tara tari ase, toh ena khatam kurise, finishing toh ena dise. Etu enaka bana khushi paise koile toh morom para aro like, share kuri dibi, please para.